Apa bokir ukuran BH deh. Yang mana namanya Gus Blue? Itu okang lu ngerokok tuh loh. Halo, Gus Blue. Ayo kita blue blue. Intreng teng teng gedé leser. Apa gedé leser? Ah, biasa biu lalu. Oh, biu lalu. Aduh, aduh, deh, Rai. Yang berpikir nih kéné, ternyata nih dagang Aqua galon. Begitu? Ah, nih Aqua nih. Ané kerané mapirat tuh. Asal kerané ini mar ngenén sia bulang. Aduh, jangan jadi, Rai. Ané kerané. Asal kerané ini mar ngenén sia bulang, nyai beling, oh. Asuba makaplek kan, oh. Kaplok pengkol, oh. Aduh, cajak bingung aja lu. Yang berpikir. Apa pikirnya? Nyeni nyetak bagian keni-keni ini, nah. Tapi luar biasa deh, Rai. Cang ya janten segitu. Yén cang pét pada anak ugu, cang pilih cang nénéng deh, Rai. Adi kéto. Ané potongé cara buntil né deh, Rai. Buntil. Iya, yén cang anté jak né, ih, cang berat né moko. Yén cang anté jak né bisa lén lekat. Apa? Godél. Ya, ini beli. Yé, jangan salah tuh, saya sudah transgender loh. Oh, transgender. Yé, dia ampun operasi niki sudah datang dari Thailand. Oh. Tapi saya gagal. Ada rai belemo, rai bangkung aja pasang. Apa lekat? Kucit. Padahal orang itu pengantar. Itu caranya ngomong mesti gitu-gitu tuh. Iya. Ya, secara kita perempuan gitu lah. Hah? Oh, nak lo nih. Ngadi oyong lima nih. Coba kau mesti oyong. Sekarang. Oh, tuh. Bu, nyonyo ada aja tukar nyonyo, Bu. Nyonyo seken tuh. Iya loh. Nah, coba. Aduh, sakit deh, Rai. Apa bokir ukuran BH deh. Aduh, deh, Rai. Akat jani ngigel, akat jani ngigel. Yén dibi ngigel bisa bohong, jangan orang ayah jadi. Aduh, dibi anak sejadi sedang balas tenang. Ujan, ujan, ujan. Ujan, ujan. Sing, men, apa? Yang nak men. Men. Yé. Biasanya nak lolo kan merah. Jelas, nak lolo tuh men, ya nak mani-mani itu bapa. Sing maksudnya ya nak lo men, merah. Oh. Ya ni men lén. Engkén men. Putih. Eh, jangan salah, secara gitu loh perempuan ini. Ya nyang jual nenek ajak lu nih nyuang yang agat ya. Ada yang agat. Eh, sing perlu masang pampers, sing perlu masang softness. Ah. Canak sing men-men. Ujang, jang nyuang nih, bos sing men-men. Yé, jangan salah. Jelek-jelek begini, aku ini tadi orang hebat loh di Jakarta. Beh, jadi apa? Jadi pemain band loh. Band? Bencong. Wah. Pantas begini. Hah? Kéngkén carané ngelah bungut banyak lamis kéné. Iya, jangan salah, Beli. Jadi engkén, Beli. Engkén. Beli nasi, Beli. Hah? Aduh, cek potong ini cara satu mendok. Satu mendok. Ada aku lebih di sini loh. Kaum. Apa? Jaja uli mau bangsa kan? Ah, tapi lengan ini aja tukang cécér tolongnya. Ah, hati raba-raba. Hati raba-raba. Seken Gus demen kén bencong. Sing demen. Engkén. Doyan. Seken doyan kén bencong, Gus. Ben mani, olo kali yang bencong. Lah, aduh. Ah, sedadi aja. Orang ini nak batis begal. Apa begal? Bencong gagal. Eh, ada beli aku miné panas kadi. Sing lemane petangné masih oka. Yén masaput apa supala ngelepas. Yén malalung aja jahe rebut buyung. Apa buin lagu neka. Yang mau milih, milih hanya ibarat. Suba tawang lagune galak-galak. Lega lari medana bawak-bawak. Lagu jani bungote pucuk-pucuk. Lajalana bungote kita nyucuk. Nanging baini beli suba sayaga. Karena kapin sasaran lagune jago. Ani kaganti kan nyonyo aja. Apa, Mbak? Lem bikul. Lengkap, yo. Ada yang dot sate bareng jabeli. Karena pingin Aji jadi beli kalau tadi. Mantap, jelek. Kéngkén, lain. Oyong, oyong, Ci. Baik. Di pura. Anak ngelis alit liu. Aduh, getar, Ci. Tapi lu. Nyelek. Eh, orang. Makeber. Makeber nyelekep di bangkiang ati. Sing jago makeber nyelekep di lain. Lah, beler, Ci. Pada mecik kan ada kemilangan. Mang. Makeber nyelepek di. Ah. Nyelepek. Nyelepek. Eh, lengah. Guys, ini, ente, Kang. Makeber nyelekep. Oh, ini. Yang dadi punya siapa? Beli kalau dadi dangake. Wih, makeber nyelekep di bangkiang adi. Akor, akor. Adi nyak begadik main anggar sih. Eh, kotak, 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 kotak. Oh, tuh, mau aneh kotak, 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 kotak. Oh. Lakto, lakto ada. Lato, lato. Nyén orang apa lato? Né orang lato sing lato. Apa? Batu dacil. Ayan tiang dadi sundé sadongké apang kalah. Ki ngumpul. Odah ngumpul kok kéné. Pangsekang dah sing trongking. Ih, sing dadi kéto bisa sing ngumpul. Kompo. Kompo. Heeh. Coba sing ngumpul. Sing ngopi. Ada sing ngopi? Ada. Trongkingé mbok itu tuh. Ngejar sus trongking. Bu, sama barak sebayar. Ye, jangan salah, walaupun jelek-jelek begini, trongking ini beda. Kok wah makin ngumpul. Oh, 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 atuh kan biasa ngumpul-ngumpul kéné. Ah? Atuh kan biasa ngumpul nih. Kang Sehan Gos Blue aja. Eh, oyong. Olo ngumpul makin. Eh, mangké yang mana namanya Gos Blue? Itu okang lu ngerokok tuh loh. Halo, Gos Blue. Ayo kita blue blue. Aduh. Nana jadi jone ngumpul jani. Aduh, cang jejeh deh, Rai. Kéné cang ngumpul bisa wok trongkingé. Aduh, amat itu. Eh, ngalin dia nak ngumpul. Wah, makin dulu. Di dalam aja gemas aja. Bang, ini biasa ngumpul, Bang. Makin dulu. Niki makin ada sedrongking. Nah, nah, ini sedrongking. Sedrongking. Sing dadi apa? Yén tiang dadi punyan gedang anis sama. Ah, punyan gedang, eh, punyan gedang. Beli dadi luluk nempel. Tunin beten gedang akal luwung kakilane ros, ros. Ternyata patuh. Adi dadi apa tuh? Hah? Adi celuluk. Dadi celuluk. Punyan gedang, gedé-gedé. Kan orang, nyi masih beli. Tuh madan gedang bau. Sinampura, Sinampura, niki gending anget hiburan. Merdeka, merdeka, sambil Mali tanah, mali tanah, maline aji telu tengah. Ngelah somah, ngelah somah, tusing tae ngoyong jumah. Pelih tusing tae ngoyong jumah. Men tusing taen ngamang-ngamang. Apa kéné foto ane cara sadal bé? Mali sambel, mali sambel, maline di kudi dawa. Bali sibuk, Bali sibuk, dadi anggota dewan. Luak ya. Mali tanah, jenenge cara pemedi. Mara cara kuluk, cara anu jani cara pemedi, bangkung, oh, kaung. Nah, bang. Keruadan, nih. Oh. Né, né, né. Né, né, bani ngerayu, né. Hah? Né, lumbih né. Tolong aku pasang setang, né, kéné, no. Cangnya panak bikul, né, cenik. Jangan tambah saja kepaksa. Ayo, Gus, ditarik lagi sedikit, ya. Mujang. Ayo, Gus. Ya, tapi ngoyong malu beli. Nggih. Yang perkenalkan diri. Angge sekarang saya akan persembahkan sebuah lagu spesial untuk masyarakat Siladan. Nah. Saya akan persembahkan sebuah lagu dari Dek Uli. Karena Dek Uli tidak bisa hadir hari ini, maka saya yang mewakili, nama saya adalah Dek Ulek. Dek Ulek. Ya, Dek Ulek nih. Hah? Dek Ulek. Nih, nih, nih. Oh. Dek cerocotan. Oh, Dek cerocotan. Angge tidak akan persembahkan sebuah lagu dari Dek Uli dengan judul Bangkung Ngamah Kucit. Oh. Bangkung ngamah kucit. Mesti lek nyelek ang Dek Uli, bangkung ngamah gula. Nah, kencing manis bangkung kan, kita ke rumah sakit. Ya. Aja, aja, satu, aja, aja, Uli. Aja, satu, aja, aja, Uli. Dua sekan gong asal mesut kaplak. Angoda tumben tiang buka kene. Kaplak. Oh, dua. Ah, tadi, buat dia terus mengkaplak jadi. Adilang kideman muat beline, kedatan masih ragan beline. Tadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kaplak. Oh. Kena pelet, pelet. Wah. Maksudnya? Pelet. Pelet. Apa dia ngambil? Jangan. Baru tuh. Dia lengah APP lelet. Pelet. Pelet. APP lelet. Pelet beli nak mula John. Aja, aja, satu, aja, aja, Uli. Tiang mula teken beli. Aja, aja, satu, aja, aja, Uli. Tiang mula teken beli. Oh. Ayo sekarang kita mulih. Ujang mulih. Ujang. Maksud sih. Ada mulih. Mau mulih, mau mulih. Bukan juara mulih. Ada sih mulih sih. Kalau dia manodon. Cang berpikir, cang lah. Nemoné kéné-kéné sing kodang. Tiang sing duga pun nganten aja itu. Jani ping 1000, 17 nah. Dan mani-mani di depanmu, berjani cicing, cicing. Coba mesti ada apa di sungai, yuk duduk gitu. Makanya nyanyi jadi lu pilih-pilih lah laki-laki. Apalagi ngajak telu néné dah wangi. Kita beban kanak luluh tuh. Né badané laki-laki kelet boy. Ah, kelet boy apa? Tuh, né beban kanak luluh. Playboy, kelet boy. Nah, mai bawang di cang ngomong lebih ajak kanak jalan tuh ngalih ke Gina Arjo. Adi. Oh, udah mana rokok mekelung. Bro. Kan mirip Beb Regina Arjo. Hei, beli rokok, ené malu. Enggak taplik motor kaplak kesek-kesek belum. Kuliah, kuliah begini ngapa kancet? Umah pun jak bukan dinyak baru teguh. Oke. Yo, gitu, ené malu. Sing gitu, jangan meremehkan pemain Arjo. Hah? Tuh nanti kita di waktu ngigel lagi udah megending, mejuma masih megending udah sing. Pesurenan sini bicara enteng cuma sih. Itu kan lén dengan latihan umum apa? Oh, oke. Cintaku kepelek, kepelek. Hah? Beli jangan nakal sekali. Jangan benar nonton tiang iki. Iya. Tiang. Sayangku kepelek, kepelek. Apa tuh? Bla, bla, bla. Sedok rasa ngomong ini. Sedok. Sedok. Barusan nataluk di Oh, tahu. Makin nuhun. Yang nak tan ngerti niki, benarnya nak ke swarga para dewata niki dados onyang kala onyang mriki. Wantah patut pisan niki jero anak lanang, dados nembe ngrauh titiang.